E, ide wudau ga ga gaw ni de yawng jang hte maren na, shanglawt dap mang n nga, shanglawt hpyen la ngu gaw ni shawn de nga ban jang a, ide na hanaw wa de, nleng gana, salang de mang, she shagan san htwi ngu de gaw, kalang ba lawm wai lan maw? Dai hpang ma ai, ngai mang lu nanhte gaw she shagan san htwi ngu gaw, ma dai ngu de nga ban jang a, nang ban nang ga nang. Ngai dan jahkaw shaning namhpat gaw neng kumla ga ga, shanglawt jawng lung namhpat gaw, shaning shagu ning shang lum lu ma. Ngai jen hku jawn ga nga jang gaw, mai hingnan jahkaw ja 75 ning, August shata 17 shanglawt ningbung, GOC Lahtaw Zau Seng ngu da wa, shu dan hte de e la htum e, myu hte mungdan na matu asak ap nawng mat ta, she shagan de dai, shanglawt magam kawn de, dai htum e, shanglawt bungli halaw hang e, dai hpyen wa na lata ang shu mat ta, mungchying mung masha de, shanglawt bungli halaw hang e, dai hpyen wa de sat gan da, mungchying mung masha de, shanglawt bungli hte e tinang na lakung lata, taw jen ma, ap nawng gan da, myu saw mung saw de dai, myit tum hkungga shakau dan htwi lu ma. Covid-19 ana ngu da hai n nga da mai shawng ga gaw, dap shawa mung shawa de zuphpawng halaw htum e, KIO tingnyang up na, masam mungga madat la da hpawng halaw ma. Dai shanwi gaw, amyu sha dawng hkawn dai mang shadu gun-ang du hka shayu htum e, shalun dun da lan. Dai shanwi gaw aju ya lung de mung yawng bat ma. Myu hte mungdan na matu asak ap nawng mat ta, myu saw mung saw de na wenyi dai e, Karai Kasang ang e, chyu hpu halum da lamang halaw ma. I ya ga i she shagan san htwi ngu di ge, n lawm ga taw. I kaji di dan n lawm ga. I ge asak hkuning jan yang kalang gyi lawm ga. Ha ngai chye na di she shagan san htwi ki. I ya myu hte mungdan na matu ap nawng di she shagan ni nga mat di hkumhkrang daw chyen ni ap nawng kau di ni he shagrau a. Ha shing n rai, tai hpyen a, Mawring ya di si mat a GOC Lahtaw Zau Seng si di August ta si a shani he la de. She shagan san nhtoi shing hkye na ga i ki. Ai, lawm ga shaloi ki, sumra law a ningbaw kaba mungga ni madat ai. Ya ki Covid ten re a majaw, shing rai di masha hpawng chyawm di ki n mai nga nang a. Dai ning ki kaning rai n kun? Rai tim, she shagan san nhtoi i ki myit dum shingran a. Ha, i dum di ten ki, she shagan san nhtoi, Covid ngu nbyin shi di ten ki, sumra mung shawa law law hte, hkaw tsun, ningbaw kaba mungga ni madat re. I sumra ki rai sa, kasup lamang ni mung lawm a, i buga ki, kasup lamang ni hte, she shagan san nhtoi, sumra shagrau di hku, galaw lai wa sa. Ya ki mungkan ning chyam bra di Covid a majaw, shawa hpawng chyawm di lam ki, n mai n daw. Ha, shing rai dai ning she shagan san nhtoi ki, gara hku galaw na kun? Rai tim, i ki galaw myit dum a she shagan san nhtoi. Ai kaji daw gaw anhte ndai shangngaw bum madat lam e n daw, n ma n ka ka nga ai ten hta gaw, kaji ten hta e, she shagan masat nhtoi nga nga gaw na rai ting, hkun lam, lai lam tsa na re majaw, lai sa lai wa lam n hprang ai re majaw, shang lawm ai lam n nga ai. Ya ngai dai ni ndai kaw du sa wa kaw na she, kalang hkawng lang shang yu lam nga ai re. 1975 ning August shata pyaw shi ya, GOC Lahtaw Zau Seng hkat sum mat wa ai nhtoi hpe la nna, dai ni share shagan masat nhtoi ngu galaw ai, dai kaw na re rai yang, re yang, amyu hte mungdan shanglawt magam gun ai ahkying aten hta e, dai hpyen wa ai lata kaw hkat sum nna, hkat sum mat ai ni hpe mu ai. Rai nna, mungchying shawa masha, mungdan shanglawt a magam bungli hta shang lawm nna, dai hpyen wa lata e hkat sum ai ndai ni hpe e, myit dum hkungga shagrau ai nhtoi masat re, masat rai nga ai. Share shagan masat nhtoi hta hkam la lam gaw, na la lam gaw, ndai nan share shagan masat nhtoi galaw ai shani kaw na, shaning law law galaw lai wa rai yang, ngai galaw ai lam gaw kalang hkawng lang sha re ai. Rai yang e, ndai mungchying masha shi nban hpe e, shaga jahpawng tawn nna, nbawng kaba ginjaw salang ni e, mungga hpe e, hkam la lam ma nga ai langai. Lahkawng gaw, ndai hkrat sum mat sai ni hpe e, tai hpyen wa lata kaw hkrat sum mat sai ni hpe e, Karai Kasang kaw e, grau nna, du wa lu na, simsa langai nga lu na matu Karai Kasang lata kaw ap nawng ai lam ma nga ai, lahkawng gaw. Masum gaw, kun dinghku dum nta masha ni ngam nga nga ai ni hpe e, Karai Kasang kaw wunli la ya, kyu hpyi ya lam ma nga ai. Mali gaw, ra nga ai shawng, ra nga ai mungdan magam bungli hta e naw shakut ra ai lam hpe e tang matun na kyu hpyi la lam ma nga ai. Manga gaw, shut hpyit ai mara hpe e tawng si tawng ban ngan kyu hpyi ai lam, woi galaw lam ma nga ai. Na, ndai, dai shani na nhtoi hpe gaw hkungga hku rai nga ai, rung hpe pat ai i, ndai lam ni ma galaw lai wa. Anhte danai ga, danai myaw shanglawt ginra n re majaw, Myen asuya e up hkang ai ginra re majaw i, share shagan masat nhtoi mung na ga, lawm mung lawm yu ga, rai tim, htaw daba hkawng, awng lawt ga yaw galaw ai da dang ga, rai tim, anhte wa kalang ba n lawm ga, n ra majaw mung re, dai ngang n lawm sa. 1975 ning August praw 10 ya shani, da dai shani, ningbaw kaba DOC, Lahtaw Jau Seng hpe, shi si mat ai nhtoi hpe myit dum di, dai hpe la di na she, myu hte mungdan a matu asak sum, asak si sum ap nawng lai wa sai i, myu jaw share shagan ni, shanglawt a i, myi na lagaw tai ya, lagaw hten myi hten ni na, magam gun lai wa sai, myu jaw share ninghkying ni hpe, shagrau ai hku na i, shagrau ai hku nga di na, masat da ai re ai da, anhte chyawm gaw n lawm ga rai timung, na ga ai i, anhte na moi na, nye chyi ni, nye twi ni, nye wa ni tsun dan ai majaw na ga ai she re ai. Share shagan masat nhtoi hpe moi gaw n lawm ga rai timung, ndai wa na ni tsun de wa i, htaw, moi Covid aten, Covid lai nga shi ten gaw, nga shi ten gaw galaw ai da, rai tim ya gaw, Covid a majaw n galaw sai da, moi galaw ai ten hta gaw i, dai shani, ningbaw kaba na mungga ni madat, myu sha dawng hkawn hpe ka-ang du hkra shayu di na, shalun da ai da, rai di, myu hte mungdan a matu shakut shaja lai wa sai, myu jaw share shagan ni na matu kyu hpyi ya ai da, kyu hpyi hpawng ni galaw ya ai da, dai mung i, manang ni tsun dan di, tinang anhte htan kaba ai ni nan tsun dan di chyoi wa ai, dai ni mung na ga ai lai i, dai ni galaw ai da.